Azul uma, azul ultma. Da yettini Sidna Ɛisa Lmasiḥ g Linǧil is g tgellidt n Mulana, ameggaru netta amezwaru, d umezwaru netta ameggaru. Da yeqqis yukk n lqist nag ifra ma da yetteɛnu wawajad. Illa yan urgaz iṭerrḥen, ar irru s tmersiwat ɣlanin, ar ittberraɛ kuyas. Yili yan umatraw imḥeḍ dat lbab-nnes, isem-nnes Laɛazar, tɛemmer ṣṣaḥt-nnes s itersawen. Ar ittini, a wa id-iččan ɣas zeg winna da d-iččayaḍen xef lmidan n unna iṭerrḥen. Aha, ar t-tteddun iḍan, ar as-ttellɣen itersawen-nnes. Day immet umatraw. Asint lmalaykat ɣer tama n Sidna Ibrahim. Aha yemmet awd unna iṭerrḥen, ittunḍel. Iddu ɣer jahennam ar ittuɛeddab. Netta iḥeqqa zik s-yis, aha yannay ɣer ttisaɛ Laɛazar, illa yeqqima tama n Sidna Ibrahim. Aha yeɣra-s, inna-yas: Ay bba Brahim, ṛḥem-iyi. Azen-d Laɛazar ad issumɣ ixef n uḍad-nnes s waman, aha yessmid-iyi iles, idxehatin da ttuɛeddab xeg uḥeddiq-ad. Da yenna-yas Sidna Ibrahim: A mimmi, cti is ɣur-c illa winna trid kul g tudert-nnec. Id Laɛazar ur ɣur-s illi g tudert-nnes ɣas tamara. Dɣi hatin da yettusɛunna dad. Itcegg da ttuɛeddabd. D nnig n uyad kul, hatin illa yan waqa iɣban inegra aggidun. Meɣɣar illa unna iran ad n-inḍu ɣur-un, ur ittiɣi. Ula iɣi unna n-illan dis ad d-inḍu ɣur-x. Da yenna-yas unna iṭerrḥen: Iwa ɛafac ay bba Brahim, azen Laɛazar ɣer taddart n ibba, itx ɣur-i llan xemsa n aytma, rix a hen-inhu, ḥma ur t-tteddun awd nihni ɣer jahennam. Aha yenna-yas Sidna Ibrahim: Hatin illa ɣur-sen ccṛeɛ n Sidna Musa d lectub n lanbya, ixeṣṣa-yasen ad issinen ayen ad isen-illan. Da yenna-yas unna iṭerrḥen: Ihi, ay bba Brahim, hatin mec ɣur-sen idda ca n yiwen zi winna mmutnin, ddan ad tuben. Aha, inna-yas Sidna Ibrahim: Llig ur da sɣaden i winna yenna Sidna Musa d lanbya, ur ddin ad amnen, meqqar d-ikker yukk zi winna mmutnin. Aytma d yessetma, hat ur ɣir-x xas yukk n tudert nnig n wacaj. Iwa ma inra ad issneg amcina ittirun g Linǧil, da ntamen is Sidna Ɛisa Lmasiḥ netta ad igan abrid ɣer Mujana. Msawaḍat aggid-nnex mec tram ad tissinem ugar xef lmewḍuɛ-ns. Ad ken-ibarec Mujana.